As je je 20 jier lang ynsette foar de natuer, hoopje je fansels dat it ek better giet mei dy natuer. Mar. De natuer giet toch wol wat achterút. En dat hat foaral, ja, dat, dat sjoch je oan hiel lytse dinkjes. Ik, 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 sjoch, ik nim in foarbyld, de blaustirns bijvoorbeeld. In fûgel dy't we 20 jier lyn in protte yn Fryslân al yn petgatsjes seagen, sa langsumerhân ferdwynt er. De moaie gerslantsjes yn maaie, de kleurrike gerslantsjes, wurde eigentlik wat minder. De natuer bliuwt der wol, mar de biodiversiteit yn de natuer dy, ja, dy wurdt der net better op. Der is ek in grut ferskaat oan oarsaken. Ten earste, ja, ik ha wolris it idee de lêste jierren dat de natuerbehearder ek in bytsje boekhâlder wurdt. Dat je mear mei de sinten dwaande binne dan mei de natuer en dat is net goed. Mar jild allinnich lost de problemen fan natuergebieten lykas de Deelen hjir net op. Dêrfoar moat der mear gebeure, bygelyks gearwurkje mei boeren. In natuerbehearder is in bytsje boer. En in boer is in bytsje natuerbehearder. En dat giet de lêste tiid wolris wat, wurde hiele hege muorren tusken opboud. En dat moat fuort, want eigentlik soene je hjir in overgangszone sa moatte, dat nei de gebieten ta dêr buorke wurde kinne, mar dat je ek wat mear biodiversiteit krije, wat in oergong nei kearngebieten. Ik tink dat dat in hiele goede ding soe. En dêr binne eigentlik beide partijen by gebaat. Dêr is de landbou by gebaat, in bytsje in oar produkt, in bytsje yn de overgangssituaasje. De natuer soe dêr in enorme beskerming troch krije. Mar der wurdt no roppen dat der suver tefolle natuer is. It soe it hjoeddeistige buorkjen yn it paad sitte. Ik tink dat der mear, dat der toch mear waardearring foar de natuer komme moat. Wy fine de natuer allegear prachtich, mar eigentlik as der in wei komme moat, sizze we, de wei moat, want dan moat in stikje natuer fuort. De, de, eigentlik it gefoel foar de natuer by de maatskippij is fuort. En dat, dat baart my soargen. Dat bin ik wolris wat sear. It is net sa dat alles grutter moat, mar wat we ha, moatte we hâlde.